Esqui Cuentacuentos. Estoy muy contento porque mañana tenemos helado de postre. ¡Helado! ¿No te alegras, Sia? Sí. Pues no pareces muy alegre. ¿Es que no te gusta el helado? ¿Cómo no te va a gustar el helado? Pues no. Buah. No me gusta el helado. Prefiero la fruta. Además, es objetiva y científicamente más saludable. Pero si el helado es la mejor comida del universo. Chocolate, vainilla. Creo que las nubes y el arco iris saben a helado. No quería decirlo porque sabía que os ibais a burlar. Es que es muy raro preferir la fruta antes que el helado. Al contrario, Kemen, no tiene nada de raro. Y es normal que cada duende tenga opiniones y gustos distintos. De hecho, eso es lo bonito de la vida, que cada uno tengamos pensamientos diferentes. Escuchad esta historia que os voy a contar. La leyenda del colibrí. En el inicio de los tiempos, los dioses mayas crearon el mundo y todo lo que habita dentro de él. Los dioses mayas crearon los animales, las plantas, los humanos... ¿Y los duendes? Sí, y los duendes, y también los ríos y las montañas. Y cada una de estas cosas tenía una misión en el mundo. ¿Y eso qué tiene que ver con el helado? Con el helado no, tiene que ver con que cada una de nosotras tenemos pensamientos y gustos distintos. Cuando los dioses mayas terminaron de crear todas las cosas, se dieron cuenta de algo importante. Tenían que crear algo que tuviera la misión de esparcir los pensamientos de las personas. Vale. Como el maíz y el barro con el que habían creado el mundo ya se había terminado, cogieron una pequeña piedra de jade y en ella tallaron una flecha. Al terminar, soplaron sobre la flecha y ésta salió volando a toda velocidad, convirtiéndose en un pequeño pájaro al que llamaron colibrí. El colibrí tenía en sus plumas los colores del arco iris. Era un pájaro mágico. Yo nunca había visto un colibrí. Eso es porque los colibríes viven en otros bosques muy lejos de aquí. ¡Quiero ser un colibrí! ¡Quiero ser un colibrí! El colibrí es un pájaro muy especial porque es muy colorido y es el más pequeño del planeta. ¿Queréis saber qué hizo el colibrí que crearon los dioses mayas? ¡Sí! El colibrí voló y voló por el cielo. Era tan pequeño y volaba tan rápido que casi no podía verse. Así, llegó hasta una pequeña aldea donde las niñas y los niños jugaban en la calle. Se acercó hasta Yatsiri, una niña que jugaba alegremente, y revoloteó sobre su cabeza mientras cantaba una alegre melodía. Sus plumas eran tan bonitas que Yatsiri se quedó maravillada. El colibrí y ella jugaron juntos y corrieron de un lado para otro divirtiéndose entre los árboles, en el río y en la montaña. Después de jugar, el colibrí esparció los alegres pensamientos de Yatsiri por toda la aldea para que todas las personas pudieran disfrutar de su alegría. Y lo mismo hizo con todas las personas. Revoloteaba sobre sus cabezas y recogía sus pensamientos para esparcirlos por toda la aldea. La aldea se llenó de cientos de pensamientos distintos y todas las personas estaban muy alegres. ¿Cada persona de la aldea tenía un pensamiento distinto? Eso es, Sia. Cada uno pensaba de una forma diferente y eso convirtió a la aldea en la más alegre y especial del mundo. ¡Guau! La vida en la aldea era muy feliz y pacífica, hasta que un día
¿Qué? Ocurrió algo terrible. No. Un hombre muy malo que vivía en la aldea, viendo lo preciosas que eran las plumas del colibrí, quiso atraparlo para hacerse un abrigo con ellas. Tranqui. El hombre malo persiguió al colibrí, pero este era tan rápido que no podía alcanzarlo, hasta que le tendió una trampa y ¡zas!, lo encerró en una jaula. ¡No! El colibrí intentó liberarse con todas sus fuerzas, pero era imposible, y su luz, sus colores y su música se apagaron. Como el colibrí ya no volaba libremente, los cientos de pensamientos que sobrevolaban la aldea desaparecieron. El hombre malo que había enjaulado al colibrí ahora controlaba la aldea, y el único pensamiento permitido era el suyo. Pensar diferente estaba prohibido, y si alguien se atrevía a hacerlo, sería castigado. No, pero eso no está bien. Está mal castigar a alguien por pensar diferente. Es verdad. Cada uno tiene que ser libre de pensar como quiera. Incluso si prefieres la fruta al helado. Pero, ¿qué pasó en la aldea? ¿Qué pasó con el colibrí? La vida en la aldea se volvió gris, triste y silenciosa. Nadie compartía sus pensamientos porque todos tenían mucho miedo. Pero aún había esperanza. La pequeña Yatziri se dio cuenta de que el colibrí había desaparecido y haría lo que fuera para encontrarlo. ¡Sí! ¡Vamos, Yatziri! ¡Toma! Buscó a su diminuto amigo por todos los rincones, en los árboles, en el río, en la montaña, pero no lo encontró. Entonces recordó la alegre melodía del colibrí y comenzó a cantar. El colibrí escuchó la canción y supo que su amiga lo estaba buscando. Así que él también cantó para que Yatziri pudiera encontrarlo. Yatziri siguió el canto del colibrí hasta llegar a la jaula donde estaba encerrado. Y Yatziri liberó al colibrí. El colibrí estaba muy feliz y revoloteó alrededor de Yatziri para recoger sus alegres pensamientos, recuperando así sus colores y su luz. Cuando llegaron a la aldea, el colibrí revoloteó alrededor de todas las personas y esparció todos los pensamientos por la aldea. De esta forma, la aldea recuperó sus colores y su alegría. ¡Toma! ¿Y qué pasó con el hombre malo que había enjaulado al colibrí? Los dioses le dieron un merecido castigo. A partir de ese día, él sería el guardaespaldas principal del colibrí. Para que nadie pudiera capturarlo nunca más. ¡Bien! El colibrí es como nuestro pensamiento. Nunca debemos enjaularlo. Debe volar libre. Cuando pensamos diferente al resto y lo compartimos, hacemos que la vida sea más alegre y colorida. Sí, no me gusta el helado. ¡Eso es! ¡Así se habla, Sia! Prefiero la fruta. Muy bien, Sia. Nunca tengas miedo de ser quien eres. Eres muy especial, igual que cada una de vosotras y vosotros. Lo sentimos mucho, Sia. Sí, lo sentimos mucho. Lo sí. sentimos mucho. No pasa nada. Mañana de postre habrá helado y frutas para todas y todos. ¡Bien! Y ahora, pequeñas y pequeños, es hora de irse a la cama. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Mañana, cuando la luna asome en el cielo, nos volveremos a reunir alrededor del fuego para contar una nueva historia. Buenas noches, niñas y niños.